Agiah pulo kandak salanjuiknyo patas eksekutif malam kini kandak dari Rang Talawi Ragi Nan Lamo jo rombongan bakawan-kawan dari Sijantang ka lagunyo Sabungkuih Aia Mato. Mairiang pulo kandak sasudah itu kandak dari GSP jo kawan-kawan sasudah lagu niko, kesabaran mamak jo dunsanak nan lain harapan kami malam kini. Sabungkuih Aia Mato. Dari Ragi Nan Lamo, Pagurau Sijantang Talawi bakawan-kawan mangucapkan salamaik malam, salamaik bagerak samalam suntuak kabake Pak Wakapolres, bitu jo Bang Anci, terkhusus kapado kedua mempelai malam kini, semoga manjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sabungkuih Aia Mato. Dendang Parantauan, sasudah Dendang Parantauan, bitu juo Manyuruak Tampak Juo, sasudah Manyuruak Tangih Denai Duduak di Janjang. Ya, basaba GSP dulu. Yah, ambo sabagai jurumudi malam kini kok tacinto mamak jo dunsanak samalam kini kabake grup Saluang Dendang atau Cinto Saluang jo Dendang alias Bagurau. Silau-silau juolah kami di batas kota Talawi alias di Lubuak Pinang bana dia. Dengan personil ado nan dari Solok, ado dari Batusangka, dan ado pulo dari Payokumbuah dan dari Bukiktinggi. Ya, ado pulo nan dari Taram dia. Kito bagurau samalam suntuak di batas kota Talawi, Senin malam, Kamis malam, bitu juo malam Minggu. Kok tacinto mamak jo Bagurau Saluang jo Dendang. Silau-silau kami. Acu sayang. Acu sayang. Oh, apo dio? Apo dek malang bana untuang den? Iyo, samonyo. Nasib Acu malang pulo. Awak putiah laki itam. Eh, koliang namo nah. Ah, gitu ya. Untuak apo guno den dek Acu, den musikin, badan ketek pulo. Rumah Acu pasti ndak nio, den nan ketek ko jadi pamboyannyo. Elok Acu cari nan lain sajo. Kalau jo den iduik Cu takkan sonang. Kalau jo den Acu taniayo, pasti Cu malu kan digolan dek urang. Memang iyo, den sayang ka Bang Polan, pasti rang rumah Uda indak kan omuang. Barikik dari Masawir sarato Dapolan, iyo, tikam pulo lah dek Ekah di lagu niko, di lagu Ocu Kapiah ko dia. Kalau dek Masawir Ocu Kapiah namonyo lagu niko ko mah dia. Sasudah itu, tikam pulo lah dek tronton nan dobol gardan samalam kini, tronton dari Cingkariang dia. Pasan dari 56. Barikik, sabalun Icah naiak beko, tikam pulo lah dek Tata baliak, tan dia. Jan o Dapolan, Dapolan juo di ujuang pantun malam kini ko, tan dia. cokok manimbang, samo barek muko samo panjang, ragi nan lamo lah sakali-sakali imbau di lagu nan iko nyo. Pasan dari ragi nan lamo, baitu jo Bang Usro, Damas nan indak katinggalan. Ko dak palan, dak palan jo. Barikuik bapasan juolah tuan rumah malam kini, yo, tamasuak pulo Bang Botak malam kini dia. Nan gurau kito malam kini mah dunsanak jo kasadonyo lah samo, lah bebas kito malam kini, papanjang juolah lagu ka muko nyo. Lah dapek izin dari tuan rumah nyo. Lamak pulo gurau saroman iko nyo, pasan dari tuan rumah. Bapasan juolah Dapolan kabake Lima Anam malam kini, Lima Anam dah. Dak pueh Lima Anam jo tronton sawah lunto dek Lima Anam dah. Dek bagaduah pulo tronton dari Bukik Tinggi malam kini ko Lima Anam dah. Dak pueh jo tronton sawah lunto dah. Pasan dari Dapolan. Lanjut, Eka, sampaikan panah ka Gunjai jo. Tronton sawah lunto lah pasai Lima Anam, sakali-sakali cubo pulo baok tronton Cingkariang dah. Pasan dari Lima Anam. Bapasan juo ragi nan lamo kabake Lima Anam malam kini, coki lai tigo nokang, kadang duo nokang bagai, cuma ciek alahnyo dak ado nan sampai nyo. Bapaham sajo Lima Anam tantang itu nyo. Bakaja lai ka bagai indak. Pasan ragi nan lamo. Bapasan juolah Bang Botak kabake Lima Anam malam kini ko lah samo jo sarang labah Lima Anam samalam kini ko lah Lima Anam nyo. Kamari mampeh, kamari inggok sajo malam kini nyo. Pasan dari Bang Botak. Lanjut dulu, Eka. Lanjut, DJ. Oi, Limo Anam, Bang Sawir, Pak Wakapolres. Oi, nan dek Abang Usro, Dadon ado pulo. Oi, lamo lambeknyo, kareson namuah den stres. Satiok datiak tiok minik den dicurigainyo. Dek apak awak nan maurangnyo. Suruahlah Bang Botak basalamnyo malam kini. Den lai baambiak, oi, ka harago. Oi, jo urang lain, tuan bajua bali. Bapasan Dadon kabake Bang Botak malam kini nyo. Kalau samo jo labah, lai dak baa doh, Bang Botak nyo. Ko samo jo gawai nyo. Lah tasapi indak juo manggigik malam kini. Itu bana nasib Lima Anam malam kini ka dibaco nyo. Pasan dari Dadon Pasa Talawi. Barikuik dari Dapolan saketek jo pasan samalam kini, sairiang riak galombang pasan kabake Lima Anam malam kini. Kalau Lima Anam ka disabuik, yo saroman urang baburu nyo, bakaja lai ka bangkai indak, dapek baun sajo lah tu mah, alias main seso sajo nyo. Pasan dari Dapolan. Dayo Subarang dari Talawi, salamaik tibo. Dari Bayang-Bayang bajalan surang, Dayo Subarang, salamaik malam, salamaik bagura, samalam suntuak. Tigo inja-inja, tigo jalan sajalan malam kini. Salamaik malam, salamaik bagura, Bang Usro. Bapasan juolah ragi nan lamo kabake Ison malam kini. Son, jan marapek bana Ison duduak kabake kah malam kini ko, Son, yo. Punyo urang mah, Son, yo. Pasan dari ragi nan lamo. Ha, diagiah banta malam kini. Lah tujuah bulan, denai ndak punyo urang. Cek, satu. Lai tadanga dek Pak Waka, oi, samalam ko. Taibo hati, denai kadang-kadang Mas Beni. Oi, sarancak iko, lalok surang juo. Caliak kareson Pak Waka, oi, malam kini. Babate tinggi-tinggi, Barikuik saketek jo pasan kabake Eka malam kini kan, ya, bialah ragi nan lamo manjawek malam kini, kalau tipak diri Pak Wakapolres malam kini, ya. Nyo alun mangarati bana alias baraso-raso bana malam kini dulu kan, ya. Samantaro kalau alah mangarati, bisuak mungkin ka bagurau Pak Wakapolres ko mah, ya. Pasan dari ragi nan lamo. Barikuik dari Pak Waka bana, gayuang basambuik kato bajawek, saketek jo pasan kabake Eka malam kini. Mandanga suaro Eka badendang sajo alias balagu malam kini ko kan, ya. Lah sanang ati Pak Wakapolres malam kini ko mah, ya. Bitu bana pasan. Dek denai Pak Waka, Bang Botak alun bakenalan. Oi, kurang tahu denai jo urangnyo. Oi, indak saketek juo kareson nan bakatokan. Batuduah-tuduah denai indak badoso. Oi, Apak Wakapolres, kamarilah kini. Kok basuo di jalan, tak jaleh ka manyaponyo. Oi, nan kok lai langsuangan kini. Oi, sabalun kapa ado nan kodonyo. Barikuik dari ragi nan lamo, saketek jo pasan kabake Eka malam kini, kalau Pak Wakapolres ka Eka tanyo malam kini ko, nan di sampiang Eka malam kini nan sadang mangunyok-ngunyok malam kini alias makan makanan, ya. Pasan dari ragi nan lamo. Ko Pak Wakapolres ko mah, ya. Cuma Pak Wakapolres Padang Gantiang, ya. Lanjut, lagu di bawah jang. Kalau jo nan iko, denai ndak nio. Denai nio jo Pak Waka nan dari Talawi. Kalau nan iko, bantuaknyo, oi, bantuak karo. Oi, kadang-kadang bantuak ubili. Cacek adiak, oi, cacek kayo, mamanggia sayang dewek tiok ari. Nampak bonau, oh, denai nan buak. Sudah buak, tukang elo buak. Janjia pulo, kalau inyak nan babuak. Den mamandang, sabonau babuak. Hap, sabanta nan miriak baruak malam kini dah. Son dah. Dek manyambuik miriak baruak malam kini ko son dah. Senyum-senyum surang pulo Bang Usrok malam kini dek Ison ko mah dah. Ulang irik baruak sakali lai son dah. Pasan dari Mak Sawir. Hap. Dek kami samo. Ya. Oh, dari karean dari Ison Sawuak malam kini dia. Ya. Dari Dacuik di Papayan juo ka lagu niko, sasudah Ison miriak baruak malam kini, yo tikam pulo dek Tata Janita di lagu niko. Pasan dari Dacuik. Irik dulu rason dio, baru agian ka bakeh Tata. Pasan dari Irik dari Talawi. Dari Gok Cobadak dia. Kami nyo samo tukang elo buak. Jo itu anak pangku balanjo. Ap, sabanta bia sakarek patu Ison malam kini. Son jan mambulakang soroman itu Ison badendang malam kini ko son ya, sabab ba di itu dak nampak karekan o Ison nan mairiak baruak dari Talawi malam kini ko son ya. Tu Bang Usrok ka muko banta ko dak nampak di Ison ya. Karean Ison juo nan miriak baruak ko mah ya. Cuma tukang irik baruak Talawi Gok Cobadak ya. Pasan dari Dapolan. Abang Ucap. Pak Son, katiko manyabuik baruak malam kini ko Pak Son ya, ba dek sabalah kanan Pak Son mancaliak malam kini dah. Mirip baruak pulo nan itu, dia pasan dari Ucok, Bang Tulus, sarato Daat. Mungkin maraso, mungkin. Batonang-tonang, oi dawan pasaduduak. Masuaklah masuak, tetap denai badendang. Bia kami mak, oi tukang elo bauak. Pado maelo, onde bini urang. Ulang liak dason dia, sampaikan bana ka gunjainyo tigo inja-inja dari bayang-bayang surang dayuah subarang. Tolong esonyo son dia, alias bagoyang. Batonang-tonang, dayuah subarang duduak. Alanyo gaek, emang ko iduik surang. Bialah kami tukang elo bauak, dapua baraso, paruik anak den konyang. Yo, saketek jo pasan kabake dason malam kini, jan salah-salah oleh dason yo. Kalau tukang baruak ko ka disabuik, maha balihnyo, karambiahnyo kini mah dason yo. Pasan dari Damas. Ya, naik son baliak. Lai manjek karambia baruak tadi dason? Ndak. Lah 51 umua ambo kini, langsuang jawek. Lun ado baruak nan mamanjek karambia lai. Tiok dipanjek baguliang kok batang mungkin iyo. Karambia mah, oi nan mamak sabuik, oi nan sajorek tantu duo juo. Alanyo jaleh batang karambia dek sabuik, dek baruak bangusro, oi bapanjek juo. Ko dari Talawi ma, o, dason dia. Ap, Mas Awin. Manyabuik karambiah-karambiah ison malam kini, nan di ujuang tu malam kini lai 20 karambiahnyo malam kini ko, nyo pasan dari Dapolan. Pasan kaduo kabake ison malam kini, son, ya. Ison, lah dapek kaba dek ison, ya, raso baruak kawan dari Bang Ison, nan baruaknyo tajatuah patang, ya, patah pinggangnyo, ya. Dek Abang Usro, ai kan lai datang. Dek Apak Waka, kan baitu pulo. Alanyo jaleh, baruak patah pinggang. Usrok dek candu, oi balau juo. Ya, baca taluih son malam kini dia. Ya. Ya, naiak juolah ison baliak di lagu nan iko nyo. Badenang ison nyo, tolong jawek dek Ikah malam kini nyo. Pasan dari Ragi Nalamoh bakawan-kawan. Lanjut, DJ. Yo, bapasan juo Damas kabake ison malam kini. Son, yo. Jadi, yo, Bang. Baruak juo malam kini ko mah son, yo. Kalau baruak Bang Usrok ka disabuik Bang Usrok, dason, yo. Lah siapnyo mamilin nan masak-masak. Jo nan mudo-mudo tajatuah nyo. Lah salaruik salamo nangko banyak nan mudo dikumpuan dek Damas. Dek nan mudo katuju dek baruak Bang Usrok nyo. Pasan dari Damas. Nan baruak dason lai dak surang itu pulo. Yo, badendang ison yo, tolong jawek pulo dek Kak malam kini. Insya Allah labiah dari itu. Dari Dapolan naiak juo lah ison baliak di lagu niko, bapasan juo Dapolan kabake ison malam kini. Son yo, Lai dapek kaba Ison raso baruak Bang Usrok ko ndia. Lah malahian patang ko maso ndia. Kaba-kabanyo lah ka turun mandi bisuak maso ndia. Silau-silau juo lah anak baruak Bang Usrok nan baru lahia so ndia. Pasan dari Dapolan. Iyolah ndia. Oh, ka apak aku. Iyo, lai dak kamba pulo anak baruak Bang Usrok ndia. Ko lai dak tabaliak alamnyo kini ko Dapolan ndia. Baruak dikelok 22 nan ka baturun mandi ndak ndia. Ya, itu pasan Dapolan mah Bang Usrok ndia. Lanjut, lagu dipapanjang, naiak Ison, jawek Edeka. Bakandak, oi baruak ka baruak, nan patah pinggang, lah nyo suruah juo. Nyampang kok dakek Pak Waka, Polres den duduak kareson. Baa dek rang banyak, oi kiro-kiro. Kek apak Waka, denai pasankan. Suruah dek abang botak, inyo ka muko. Oi, dek. Anyo denai, oi, ka manujukan. Sababnyo denai, oi, nak coki pulo. Oi, apak Waka, panjang sunguik inyo kareson. Sabana gagah inyo nampak dek denai. Ka apak Waka, denai batanyo Bang Botak. Oi, lai ko namuah inyo ka Sungai Patai. Bapasan juolah Dapolan kabake Ison malam kini Ison dia. Kalau ka baguru Ison untuak ka tambah-tambah kaji maso dia, rancak baguru kabake Bang Usrok dason dia. Sabab baa dek baitu dia, baruak jantan sajo lai jinak di Bang Usrok ko mah dia. Pasan dari Dapolan. Naiak Ison aja. Nan baruak jinak, oh, nan baruak jantan lai jinak pulo dek Ison. Dek awak nan batino jinak doh. Barikuik dari Pak Waka, saketek jo pasan kabake Ekah malam kini, kan ya. Kalau Pak Waka Polres ka disabuik, kalau untuak ka muko malam kini tantu iyo indak doh, kan ya. Kalau untuak ka muko, mungkin anak ketek ka disuruah malam kini. Santano kalau Ekah nio turun malam kini, turunlah, kan ya. Nak basalam jo Pak Waka Polres malam kini, nak tahu bana dek Ekah. Pasan dari Pak Waka Polres nan ajudan ka muko malam kini, ya. Bapasan juolah Dacut sarato Bang Usrok malam kini kabake Dapolan. Dapolan ya, a nan basabuik ka muko samalam kini ko Dapolan ya. Tu parangai Dapolan mah Dapolan ya. Jan disabuik pulo parangai kami nyo. Parangai Dapolan tu mah ya. Pasan dari Dacut sarato Bang Usrok. Sanak bulai sabalun kito tutuik. Naiak Ison. Iduiklah mamak, oi di konan arek. Ka kurang masuak, oi lagu iko dek ambo. Indak disabuik, ndak dibilang ciek-ciek. Sabaleh duo baleh, itu kasadonyo. Bia sabaleh, onde duo baleh kareson. Oi, apak Waka Polres, ka denai bao juo. Andaknyo baleh, makinnyo baleh. Bapasan juolah Pak Waka Polres samalam kini kabake Eka. Ka, santano kok kareh bana hati Eka nio turun malam kini, turunlah kan ya. Cuma yo ciek parjanjian dari Pak Waka Polres, dak bisa Eka ka ateh pentas baliak doh kan ya, baa dek Eka? Naiak Eka, sampaikan malalui pantun. Denai ndak nio pulo ka ateh pentas baliak, ka ateh palaminan sajo awak baduo. Janji nan lamo lah ilang dek adiak. Den ndak nio jo urang buruak bantuak uda ko. Oi, apak Waka. Barikuik dari Bang Usrok, Dajuk bakawan-kawan di muko, iyo kok lai buliah kandak jo pinto, Rina Sungayang juolah naiak nan di lagu niko nan paliang ujuang malam kini. Rina nyo, tolong dendangkan bana Bang Anci di lagu niko dek Rina, sabab baa di itu dek Rina, nan Bang Anci lah maningin nampak dek kami malam kini, manunggu Rina badendang juo ko nyo. Pasan dari Bang Usrok, sarato rajo. Bapasan juolah Dapolan kabake Eka malam kini, Ka, turunlah Eka malam kini, duduak dakek Pak Wakah malam kini, nak manjadi ibu Wakapolres pulo Eka malam kini. Ni pasan dari Dapolan. Yo, di lagu niko lah kito bapanjang, di lagu niko lah kito babaju, sabab baa di itu dek katu lah manumpuk di muko jurumudi. Basaba dulu, kandak dari Daat, Daat bitu juo kandak dari 56, kito angkek juolah patah samalam kini, kandak dari GSP, Porbi Sipucuak ka iko juo ka lagunyo, Dendang Parantauan kito lenongkan. Kito japuik pasan dari Ragi nan lamo jo nan lain samalam kini, yo nan di ujuang juo lah naiak dahulu, dek Tata atau Rina Pul 2 di lagu niko sampaikan bana ka gunjonyo. Dendang Parantauan. Bapasan juolah tuan rumah samalam kini, sarancak-rancaknyo alek tantu parintah simpangkah malam kini, di lagu nan Dendang Parantauan ko jurumudi nyo, kok lai buliah kandak jo pinto nyo, sasudah Tata tikam dek Ison nyo, di lagu niko kito stop sabanta nyo, ciek album niko nyo, cek tu bagurau kito baliak. Ndak baa doh nyo, tandonyo kito bagurau badunsanak nyo, lain-lain candu ko mah nyo. Dendang Parantauan. Naiak Tata, tikam dek Ison, sampaikan bana ka gunjonyo. Ya.